J'ai aimé la personne qui m'a appris à me détester. Et cette phrase fait encore mal parce qu'elle porte une vérité que j'ai mis beaucoup trop de temps à accepter. Ce n'était pas une haine directe, ce n'était pas explicite, ce n'était pas déclaré. C'était un apprentissage lent, silencieux, presque imperceptible, une haine qui ne s'est pas manifestée par des insultes, mais par l'absence, par l'indifférence, par des miettes émotionnelles que j'ai acceptées comme si c'était de l'amour. Au début, je ne l'ai pas compris, personne ne comprend, parce que personne n'entre dans une relation en s'attendant à apprendre à se diminuer. On entre en croyant qu'on va grandir, qu'on va s'épanouir, qu'on va se sentir vu. Mais pour moi, c'était l'inverse. Peu à peu, je me suis effacé. Je me souviens du début, quand tout semblait promesse, quand le regard ressemblait à de l'attention, quand le silence ressemblait à du mystère, et non au mépris. Je me souviens de la manière dont je faisais des efforts pour être compréhensif, patient, fort. Je me disais que aimer, c'était comprendre l'autre, même quand l'autre ne me comprenait pas. Je me disais que aimer, c'était supporter. Même quand cela me faisait mal, je ne voyais pas qu'à chaque concession, je cédais un morceau de moi. À chaque silence avalé, je m'éloignais un peu plus de la personne que j'étais auparavant. J'ai commencé à me regarder avec ses yeux. J'ai commencé à mesurer ma valeur à la manière dont il me traitait. Quand il s'éloignait, je pensais que c'était ma faute. Quand il devenait froid, je pensais que j'avais trop parlé, trop ressenti, trop attendu. J'ai commencé à réduire mes émotions pour tenir dans l'espace qu'il m'offrait. Et cet espace était toujours trop étroit. Mais j'insistais, parce que je croyais que, si je me modelais suffisamment, je serais enfin choisi. C'est ainsi que la haine a commencé à naître. Pas comme de la colère, mais comme une autocritique constante. J'ai commencé à me surveiller, à me corriger, à me censurer. J'ai commencé à trouver des défauts dans tout ce que je ressentais. J'ai commencé à croire que aimer faisait forcément mal, que c'était ainsi pour tout le monde. J'ai normalisé l'inconfort. J'ai normalisé l'insécurité. J'ai normalisé le fait de me sentir invisible à côté de quelqu'un. Et plus je normalisais cela, plus je m'éloignais de moi-même. Je me souviens du jour où j'ai réalisé que je m'excusais d'exister, d'éprouver des sentiments, de vouloir de l'attention, de vouloir de la réciprocité. Je m'excusais de demander le minimum. Et quand cela est devenu une habitude, quelque chose s'est brisé en moi. Je ne savais plus distinguer ce qui relevait de l'amour et ce qui relevait de la peur. Peur de perdre, peur de rester seul. Peur d'affronter le vide que cette personne occupait dans ma vie. Parce que, même en me blessant, elle était encore tout ce que j'avais émotionnellement. J'ai commencé à croire que j'étais difficile à aimer, que j'exigeais trop, que j'étais trop intense, trop sensible. J'ai commencé à me regarder comme un problème à corriger, et cela a été dévastateur, parce que personne ne nous détruit plus profondément que nous-mêmes lorsque nous commençons à croire que nous ne méritons pas l'amour. Et j'y ai cru. J'y ai cru parce que quelqu'un m'a appris cela sans jamais prononcer un seul mot direct. Le plus cruel, c'est que j'appelais cela de l'amour. Je défendais cette personne. Je justifiais ses absences. J'expliquais ses manquements. Je protégeais celui qui me blessait. Pendant ce temps-là, je m'attaquais moi-même. Je me diminuais. Je m'annulais. J'ai cessé d'être qui j'étais pour tenter de garder quelqu'un qui n'a jamais fait la même chose pour moi. Et ce déséquilibre m'a rongé de l'intérieur. Parce que aimer quelqu'un ne devrait jamais exiger que tu te détestes pour continuer. Mais je suis resté encore. J'ai continué à attendre. J'ai continué à croire que si j'étais meilleur, plus calme, plus compréhensif, tout changerait. Je ne voyais pas que le prix à payer était bien trop élevé. Je sacrifiais mon estime de moi, ma voix, mon identité. J'apprenais, jour après jour, que ma valeur dépendait de l'attention de quelqu'un qui n'a jamais réellement été présent. La personne que j'ai aimée ne m'a jamais demandé de me détester. Elle m'a simplement donné toutes les raisons de le faire. Et j'ai accepté. J'ai accepté parce que j'étais en manque. J'ai accepté parce que j'étais fragile. J'ai accepté parce que je ne savais pas encore que l'amour n'est pas une douleur constante, n'est pas de la peur, n'est pas une insécurité permanente. L'amour ne te fait pas douter de toi à chaque instant.
L'amour ne te transforme pas en quelqu'un qui se sent trop petit pour exister dans le monde de l'autre. Et malgré tout, je suis resté. Je suis resté bien trop longtemps. Je suis resté même quand quelque chose en moi criait que tout cela était faux. Je suis resté parce que je pensais que partir, c'était échouer. Je suis resté parce que je pensais que m'en aller, c'était perdre. Je ne voyais pas qu'en réalité, je me perdais déjà depuis longtemps, lentement, silencieusement. J'ai aimé la personne qui m'a appris à me détester, et cette phrase ne parle pas d'elle. Elle parle de moi, de tout ce que j'ai permis, de tout ce que j'ai ignoré, de tout ce que j'ai abandonné de moi-même en essayant d'être suffisant pour quelqu'un qui ne m'a jamais vu dans ma totalité. Et ce n'était que le début de la chute. Avec le temps, je ne reconnaissais plus la personne que j'avais été avant d'aimer de cette façon. Je suis devenu quelqu'un de constamment en alerte, toujours en train d'anticiper l'humeur de l'autre, toujours à calculer mes mots, mes gestes, mes silences. Je vivais avec la sensation permanente que je devais mériter l'amour, comme s'il s'agissait d'une récompense instable, pouvant être retirée à tout moment. Et cette sensation m'a façonné, elle m'a durci à l'extérieur et m'a fragmenté à l'intérieur. J'ai commencé à vivre en fonction de signes. Un bonjour plus froid devenait une source d'angoisse. Un retard dans une réponse se transformait en désespoir. Une journée sans message devenait la preuve que je n'étais pas important. Et malgré tout, je restais là, à tenter de maintenir une connexion vivante, même lorsqu'elle était déjà morte. Parce qu'admettre cela signifiait affronter le vide qu'elle laisserait derrière elle. Et je ne me sentais pas assez fort pour cela. Peu à peu, ma vie s'est rétrécie. J'ai cessé de parler des choses que j'aimais parce que j'ai compris qu'il n'y avait aucun intérêt de l'autre côté. J'ai arrêté de partager mes rêves parce qu'ils étaient accueillis avec indifférence. J'ai cessé de me plaindre quand quelque chose me faisait mal, parce que je savais que cela serait minimisé ou ignoré. Je me suis adapté à l'absence comme on apprend à respirer dans un endroit où l'air est rare. Le problème, c'est que lorsque tu t'habitues à peu, tu commences à croire que beaucoup est excessif. Et je le croyais. Je pensais que demander de l'attention, c'était trop. Que demander de la présence, c'était une exigence. Que demander de la clarté, c'était du drame. J'ai commencé à douter de la légitimité de mes propres émotions. Et c'est l'une des choses les plus violentes qu'on puisse apprendre dans une relation. Ne plus se faire confiance. J'ai commencé à justifier des comportements que, dans n'importe quel autre contexte, je n'aurais jamais acceptés. J'ai commencé à appeler la froideur une phase, le désintérêt de la fatigue, la disparition de la confusion émotionnelle. Je trouvais toujours une explication qui protégeait l'autre et me rendait coupable, parce qu'il était plus facile de croire que je devais m'améliorer que d'accepter que j'étais maltraité. La culpabilité, dans ce sens, semblait plus confortable que la vérité. Et pourtant, la vérité s'infiltrait quand même. Elle apparaissait dans les nuits où je me sentais seul, même accompagné. Elle apparaissait dans le vide laissé après des rencontres qui auraient dû me rendre heureux. Elle apparaissait dans une tristesse sans raison apparente, dans des pleurs contenus, dans une fatigue émotionnelle que je n'arrivais à expliquer à personne. J'étais épuisé d'essayer d'être suffisant. Le plus douloureux a été de comprendre que je me battais seul. Il n'y avait aucun effort de l'autre côté, aucune tentative de rapprochement, de compréhension, de véritable soin. Il n'y avait que mon insistance. Et insister trop longtemps m'a transformé en quelqu'un qui acceptait moins qu'il ne méritait. J'ai commencé à négocier ma dignité contre de petites démonstrations d'affection, et chaque fois que je faisais cela, quelque chose en moi se brisait un peu plus. J'ai aussi commencé à me comparer. Je comparais la personne que j'étais avant avec celle que j'étais devenue, et la différence faisait mal. Avant, j'avais une opinion, de l'énergie, de la spontanéité. Après, j'avais peur. Peur de dire quelque chose de travers, peur de déranger, peur de perdre. Et cette peur est devenue le centre de mes décisions. Je ne choisissais plus ce que je voulais, je choisissais ce qui n'éloignerait pas l'autre. Je croyais que si j'étais plus facile, plus léger, moins exigeant, tout irait bien. Mais rien n'allait jamais, parce que le problème n'a jamais été mon excès. C'était le manque de l'autre,
C'était l'absence émotionnelle que j'essayais de combler avec des efforts, de la tendresse et du silence. Je ne voyais pas que j'essayais de compenser une carence qui n'était pas la mienne. À un moment donné, j'ai commencé à ressentir de la colère, pas contre lui, mais contre moi. De la colère pour avoir permis, pour être resté, pour avoir insisté. Et cette colère est devenue une nouvelle forme de haine intérieure. Parce qu'au lieu de me protéger, je m'attaquais. Je me traitais de faible, de dépendant, d'idiot pour être encore là. Je ne voyais pas que cette dureté envers moi-même était une autre conséquence de cet amour déformé. Je suis devenu quelqu'un qui demandait peu et acceptait encore moins. Quelqu'un qui souriait à l'extérieur et se brisait à l'intérieur. Quelqu'un qui disait que tout allait bien quand rien n'allait. Et cela a commencé à peser lourd, parce que porter une relation seule est épuisant, porter une image est épuisant, porter sa propre douleur en silence est épuisant. Peu à peu, une question a commencé à émerger, timide, mais insistante. Pourquoi est-ce que je reste ici? Ce n'était pas une question facile. Elle était chargée de peur, d'attachement, d'insécurité, mais elle revenait. Et chaque fois qu'elle surgissait, j'essayais de l'éloigner. Parce que je savais que si je laissais cette question grandir, elle me conduirait vers un point de non-retour. Et ce point, c'était la vérité. Une vérité que je n'étais pas encore prêt à affronter entièrement. Mais elle était déjà là, frappant à la porte, attendant le bon moment pour entrer, attendant le moment où j'aurais enfin le courage de regarder tout ce que j'ai perdu en essayant d'aimer quelqu'un qui, peu à peu, m'a appris à me détester. Le tournant ne s'est pas produit de manière spectaculaire. Il n'y a pas eu de dernier affrontement, pas d'excuses tardives, pas de scène finale digne d'un film. Le tournant s'est produit en silence, comme tout dans cette relation. Il s'est produit le jour où j'ai compris que je n'étais plus vraiment triste. J'étais vide, et le vide fait plus peur que la douleur, parce qu'il révèle que quelque chose d'essentiel a été arraché à l'intérieur de toi. C'est ce jour-là que j'ai compris que ce n'était plus une question d'aimer cette personne. C'était une question de survivre à ce que j'étais devenu à ses côtés. Je me suis regardé et je n'ai pas aimé ce que j'ai vu. Non pas parce que j'étais mauvais, mais parce que j'étais méconnaissable. J'avais perdu l'éclat, la spontanéité, la confiance. J'avais perdu la capacité de me sentir suffisant. Et aucune relation ne vaut ce prix. J'ai commencé à me souvenir de qui j'étais avant. Je me suis souvenu de la façon dont je riais sans peur, de la façon dont je disais ce que je pensais, de la façon dont je ne demandais pas la permission d'exister. Et ce souvenir a fait mal, parce qu'il a mis en lumière à quel point je m'étais abandonné. Ce n'est pas quelqu'un qui m'a retiré de moi-même. Je suis parti peu à peu en croyant que c'était ça, l'amour. Puis est venue la compréhension la plus difficile de toutes. Je n'ai pas aimé quelqu'un qui m'a appris à me détester par hasard. J'ai aimé parce qu'à un certain niveau, je ne savais déjà plus m'aimer comme je l'aurais dû. Cette personne n'a fait qu'activer des blessures anciennes, des insécurités non résolues, des manques profonds. Elle n'a pas tout créé, mais elle en a profité, et je l'ai permis. Cette prise de conscience ne m'a pas apporté de la culpabilité, elle m'a apporté de la responsabilité. Car il existe une différence immense entre se culpabiliser et se responsabiliser. La culpabilité paralyse. La responsabilité libère. Lorsque j'ai cessé de me blâmer et que j'ai commencé à me responsabiliser pour les choix que j'ai faits, quelque chose a changé. J'ai compris que si j'avais été capable de m'abandonner, j'étais aussi capable de revenir à moi. Revenir n'a pas été facile. Revenir a exigé d'affronter le deuil, non pas de la personne que j'ai perdue, mais de la version de moi que j'avais laissée derrière. Cela a exigé d'accepter que je sois resté là où je n'aurais pas dû, que j'ai accepté moins que ce que je méritais, que j'ai confondu intensité et amour. Cela a exigé l'humilité d'admettre que je suis resté par peur, et non par amour véritable. J'ai dû réapprendre à me parler avec douceur. J'ai dû arrêter de répéter les phrases que cette relation avait plantées dans ma tête. J'ai dû déconstruire l'idée que j'étais trop, difficile, excessif. Je n'étais pas trop. J'étais simplement au mauvais endroit, avec la mauvaise personne, en essayant d'être moins pour pouvoir tenir. Peu à peu, je me suis reconstruit. J'ai commencé à respecter mes limites.
J'ai commencé à écouter mon intuition. J'ai commencé à quitter les endroits où je n'étais pas vu. J'ai commencé à comprendre que l'amour ne confond pas, ne diminue pas, ne blesse pas de façon constante. L'amour ne t'apprend pas à te détester. L'amour t'apprend à te reconnaître. Et c'est là qu'est venue la plus grande libération. J'ai compris que je n'avais plus besoin de cet amour pour me sentir entier. Je n'avais plus besoin de prouver quoi que ce soit. Je n'avais plus besoin d'être choisi. J'avais seulement besoin de me choisir. Et ce choix a tout changé. Il a changé ma façon de me relier aux autres. Il a changé ma façon de me positionner. Il a changé ma façon de me traiter. Aujourd'hui, lorsque je regarde en arrière, je ne ressens plus de colère. Je ressens de la clarté. Je comprends que cette relation a été un miroir dur, mais nécessaire. Elle m'a montré ce qui se passe lorsque tu aimes quelqu'un plus que tu ne t'aimes toi-même. Elle m'a montré le danger de confondre attachement et amour. Elle m'a montré que le plus grand abandon n'est pas lorsque quelqu'un s'en va, c'est lorsque tu restes et que tu te perds. J'ai aimé la personne qui m'a appris à me détester, mais c'est aussi moi qui ai décidé d'arrêter cet apprentissage. C'est moi qui ai choisi de désapprendre tout cela. C'est moi qui ai choisi de recommencer. Et c'est cela qui compte. Parce que le véritable amour commence lorsque tu cesses de supplier pour des miettes et que tu commences à exiger la présence. Il commence lorsque tu comprends que tu n'as pas besoin de te diminuer pour être aimé. Il commence lorsque tu refuses de rester dans des lieux qui te font douter de ta valeur. Et peut-être que toi qui écoutes cela maintenant, tu es exactement à ce point. Peut-être as-tu aussi aimé quelqu'un qui t'a fait te sentir petit. Peut-être es-tu fatigué d'essayer, d'attendre, de te justifier. Peut-être es-tu en train d'apprendre à te détester en silence. Si c'est ton cas, j'ai besoin que tu écoutes attentivement ce qui vient maintenant, car c'est la phrase la plus importante de tout cela. Tu n'es pas né pour aimer quelqu'un qui t'apprend à te détester. Tu es né pour t'aimer suffisamment pour ne plus jamais accepter ce genre d'amour. Et lorsque tu comprends cela, quelque chose se réorganise à l'intérieur. Tu ne deviens pas froid, tu deviens entier. Tu ne fermes pas ton cœur, tu apprends à le protéger. Tu ne cesses pas d'aimer, tu apprends à aimer correctement. L'amour qui te détruit n'est pas de l'amour. L'amour qui t'efface n'est pas de l'amour. L'amour qui t'apprend à te détester n'a jamais été de l'amour. Le véritable amour commence lorsque tu reviens vers toi-même.